prépar pou se soir, alor. Ouais. Hein ? Sivé kok. É sé pa sa, in kok ou mélanz avèk poulé, hein. Ouais. Sé bon, hein ? É apré, masalé kabri, Toto, sa sé laba. Sa, ouais, in kou, Toto, moin la. Hein ? Koman sa va, mésyé Toto ? Sa va, sa va. Bonjour, Jean-Claude. Koman i lé ? Mi fé in ti koukou avèk tout bann moun i rogard anou. Ouais. Parske talèr, i di, ma pa fé ankor. Hein. Zot i koné, zot i di, ma fé in ti koukou pou zot, mi fé pou tout le moun. Ben oui, mi voi. Apré, bonne fête pour les mamans, i ariv bientôt, sé dimansh. Ouais. Bonne fête pour les mamans, mi éspèr zot zanfan i gard azot in pé. Ouais. La, pa konm sèrtin pèrsone. Ouais. Parl de moin isi, pétèt. É apré, zordi, sé konm in vandredi, nou la anvi manz in nafèr. Hein. É konm la pa tro sérémoni, la, nou di, bon, nou fé in nafèr an sérémoni. In kabri masalé. Nou la mèt in kabri masalé avèk in sitrouy, avèk in poi sitrouy. La, nou antann prépar lo sitrouy. Lo sitrouy, ben, ouais. Apré, lo rès va vni apré. Lo rès va vni apré. Ben. Lé bon, alor, OK, alor. Ouais. I paré ke pou anlèv la po dan sitrouy la, la, néna in téknik. Non, la pa in téknik koman, mé solman la, hein. Hein. Fo défann, parske lontan la, hein, kan demoun néna tandans tienbo koman pou plisé. É demin ou fé koman ? Ah, parske i fo anlèv tout la po konmsa, hein ? Mé si èl lé pa pou kou d'min, ou konpran la ? Hein ? É ou konpran la ? Hein ? Konpran, hein ? Non, ou konpran le mésaz subliminal ke li vé pa sa osi la. Exactement, j'aurais pu me blesser, effectivement. Non, parske sa i donn in kou fé. Konpran pa la. Sé OK. Ou koné Toto mintnan. Mé bon, sé pa la po sitrouy, té koman té dir koman. Ah, sa lé dir sa. Gingn, gingn, oui, sa i lé. Éséy, mé fo pa, lé pa té dir koman. Sa lé dir, lé bon. Mé sé pa bien, pa bon. Mé, bon, mé la, sa ou prépar, ou lav le viann déza, mèm poulé, apré ou kontinié a fé revnir le poulé, parske le masalé, le kok, le kabri, li lé la. É dan in instan, Toto va okip. Non. Eh, bon. Non, sé moin ki fé. Mé fo pa moké, mé gingn pa plis la po sitrouy. Arèt dékoné. Ay, ay, ay. Oh la, mé koman, koman ? Bon. Sa la bone téknik. La téknik, hein ? La téknik, effectivement. La téknik, hein. Sé sa. Ben. Malo, sa prépar lay ? Ouais. Hein. Prépar touzour in ti pé lay. Hein, zinzanm la fini ? Apré, apré, apré zinzanm, hein ? Bon, fo mi pran zinzanm pou zot. Hein ? Bon. Néna ke kaloupilé, ma pankor trapé dan la kour. Ben, hein ? Sé out travay sa, li. Sa, sé mon travay sa. A shak foi ke volèr i rant dan la kour, sé mon travay sa. OK. Hein ? Bon, alor, OK. Ah, pa ti boul sa, putain. Ah ben, fo mèt tout mèm. Salut Jean-Claude, in ti big up pou fé pasé. Ouais. Pou mésyé Selam Barom Jimmy. Oui. É Soundron Patrick. Moin la vi sa l'Esplanade Saint-Benoît samdi pasé, nou la parti zoué. Donk, in big up osi pou Koulèr Rényon. Épi, in big up pou tout i rogard. É in ti parantèz, ben, in big up pou madam Pivarelli, fèt 101 an mèrkredi. É à la Marine Sainte-Suzanne ? Oui, la Marine Sainte-Suzanne. D'accord. É konm moin lé vié èk Jean-Jacques, donk, mi koné pa sa momon, hein. Lé bon. Ben, i paré, a partir de 100 an, i komans viéyi, donk. I komans viéyi. Ah bon. Donk, longue vie à cette dame-là. D'accord, alors, OK. Merci beaucoup. OK. Big up Kanal Austral osi. Lé bon. Au revoir. Sa komans le masalé, Toto ? Ah. Toto la fé frit in ti pé le silon, donk la, sa fé la li, alor, hein. Griyé, griyé, griyé. Griyé, griyé, griyé. Hein, ouais, sa fé zot masalé ? Ouais, sa sé pou fé le masalé, la. I fo fé griyé le silon. Ah, dirèkteman. Le silon, hein, i fé griyé ali. É apré, i fé, alon de lot koté laba. Sa va, in kou, Richard, hein ? Alé, bon, alé, alon. Sa, ou pran masalé ? Anfin, pran masalé, koman ou fé, ou ? Ou fé pran, ou pran le sitrouy. Hein, ou fé koman ? Ou la mèt koi dedan ? In pé silon. In pé silon. Ouais. De tin ? Non, pa de tin. Ah oui, parske kan la masalé, i mèt pa de tin, hein. Ouais. De sèl, poiv. Ouais. Christian ! Ben, mèt in pé poiv. Ouais. É apré, ou razout le poi dedan. La, nou, le poi la fine préparé, la. Le poi an boit, hein, bien sûr, hein. É Patrick, ou alim in fé. Patrick, ou alim lo fé é tout lé zépis vèrt lé par desi. Dirèkteman anlèv ali, tout de suit. Mi anlèv ali. Voilà. Lo masalé kabri, la razout zoignon dedan. Ah la la. Lavé silon dedan, avèk dé sèl dedan. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, in. Voilà. Toto, poiv, parske i mèt pa piman zordi, in. Toto, sé l'être le plus malheureux du monde aujourd'hui. Parske dan son masalé, li pa mèt piman. Oui. Ah, li lé maléré kan li mèt pa piman dan son masalé, la. Si, si, mi san son émosion, la. Ou san, in, ou san lémosion avèk li, la, in. Lé de moin an moin rigolo. Safran, la. Masalé, safran. Sa, sé poiv. Ou razout in ti pé tomat dedan, in. Pa bonpé tomat, sa, dan masalé, alor. Ouais. Bon, ou fine razout lo poi dedan, la ? Ouais, lo gro poi lé dedan, in. Poi sitrouy. Li lé bien zone, in. Li lé bien zone, in. Parske kom lo sitrouy lé bien mir, in. Ah ouais. Toto, ou fine mèt masalé dedan ? Lo masalé té razouté, alor. Toto, la razout kaloupilé a la fin. La razout kaloupilé a la fin dan lo masalé. Ou vé lo masalé de Toto. É la, ou razout kaloupilé a la fin, pou son gou, in. Sé bon. É la, ou donn amoin in ti pé pou gouté. Atann, mi pran in ti bout, in ti bout, mon min. Ouh. Lé sho. Lé bon. Tousa lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon. Ti pé kotomili a la fin desi, konmsa, pou donn ali son ti parfin, in. Ah, lé bon. Patrick, sa sé lo bouyon larson, sa, alor, in. Ouais. Sa, lo tamarin. Sa sé dolo tamarin. Ouais. Pou la mèt dan out rédiksion anba avèk in ti pé de sos poi. In ? Oui. Sos poi avèk in ti pé silon k'ou la razouté dedan. Voilà, in. É donk sa sé lo bouyon larson. Donk asé pou tout lo moun sa, bouyon larson la ? Ah, sé sa. In, domoun i manz pa tro sa, bouyon larson, in. Zis pou zès. Sa zis pou in zès. Mé moun parèy la fé brilé bouyon larson, la, lé posib brilé bouyon larson. Mé si li lès brilé. Lès brilé. Tout sa i di aou laba. Di ali, ali la fé brilé bouyon larson. Li la brilé bouyon larson. Li la lès séké. Li la lès séké lo bouyon larson. Bon, OK. Tout lé pré la mintnan, la ? Ouais. Tout lé pré. Bin, lé bon. Nou atann lé zinvité, parske se soir, gros soiré, kom dabitid. Isi, soiré karaoké. Comme d'habitude, on va recevoir des gens ce soir. Et donc, la cuisine ce soir, c'est cabri massalé, civet coq, poire citrouille et bouillon larson et de la salade que c'est moi que ça fait dans un instant. La, sa fé koi ? Fé piman ? Sos piman. Sos piman ? Voilà. Bien, la, ou fé koi la ? Sos piman, la. Sos piman, piman èk zoignon ? Zoignon, La pli i tonm, donk Christelle fé lo ménaz. In ? Pour une fois. Pour une fois. Voilà, voilà. La pli, koné. La pli rafréshi, i vé dir ke Bondié i béni anou. Ah, la, i prépar, la. Ah bon. Bin, alon préparé. Kanal Austral dan la plas, in. Kanal Austral dan la plas. Nou voi Kanal Austral dan la plas. Alor, nou lé la. Lé bon, la, OK. Laba, Michel la prépar tout sé fil. Atansion, rès pi dan lo mayaz, in, dan lo filé. Li may pa, la, alor. May pa. Lé bon. Li démay mèm, li démay mèm. Démay mèm. Avèk in pêcheur. Lé bon. Bien, aksyon fé la. Eh ben, mèt les feuilles de banane. Oui, parske masalé kabri, sivé kok, tout sa. Ou lé pa lanvèr ou la, non ? Non, la, le bon sans. Ah, le bon sans, alor, le koté lé pa la, lanvèr. Ah bon, dakor, OK, alor. La, le bon sans. Bin, apré, kisa malbar, mon témoin ? Ah, ou ? Apré, pa moin. Hein ? Apré, hein, moin, mi sé in vré malbar, hein. Ou sé in vré malbar. Ouais, voilà. Sa va mèt in afèr lanvèr. Ah, mi fé sanblan d'èt in malbar. Fé sanblan. Eh, toi, ouais, sé parèy, sa. Ah, nou lé mal baré. Nou lé mal baré. Kosa ou fé flèr konmsa ? Flèr malbar zordi osi, alor ? Hein ? Ah oui, sé pou sur la tab, alor, hein ? Ok. Ouais, fo lé zié ouvèr. Bonne soirée ce soir, hein ? Fo lé zié ouvèr. Zié ouvèr, i fo, i fo, i fo. Bon, tout est prêt, Emilien lé o platine laba. Mi, la teknik, mi san ali in pé angoisé. Ah bon, koi ? Ben, ouais, ouais, le bon. Bon, voilà, la tab lé prèt. Christian lé antrin de finalizé lé tab, hein, avèk in ti flèr malbar dési, parske masalé kabri, sivé kok, bouyon larson, poiv, sitrouy, i fo in ti flèr zone, hein, kan mèm, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Épi apré, tout la sal lé prèt, tout lé fé déza. Ben voilà. Alors, vous avez vu, ah bon ? Ah bon ? Hein, ah bon, Milian ? Kanal Austral est magistral. Ah ben oui, en soirée comme ça, oui, hein. Bon, je vous laisse aller vous placer. Allez. Véronique et Eric qui vont commencer à chanter. Ah, c'est pas vous, Eric et Véronique, non. Non, non, c'est pas vous. Non, c'est pas vous, Eric et Véronique, non. Non, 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 mais c'est qui Eric et Véronique ? Je sais pas, moi, c'est qui. Ah, ils sont déjà sur scène là-bas. Attends, attends, je vais aller les voir. Attends, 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 attends. Hein. Eric et Véronique, oh là là. Ah oui, je sais. Ou la sign le droit de diffusion kan la rantré. Donnant sa vie pour celle d'une femme, perdant tout, tout pour qu'elle gagne. Il est là devant toi. Fragile et douce, tendre, une femme telle que tu la désires. Elle est là près de toi. À deux, la vie n'est qu'un jeu d'enfant. Gard sa, koman i ariv. Gard sa, i tien bon son madam par la min. Dèk mi pran mon kaméra, i larg la min lo madam, té. Ou la vi sa ? Hein ? Li vé pa voir. Té, gard sa, té, Karen. Eh ben, di don, té. Ah, sa i fé lintérésan. Mi oi, mi yèm in pé solman sa, té. C'est lui Picasso. Ah, c'est lui Picasso. C'est lui qui fait alors. C'est lui qui dessine, c'est lui qui fait tout ça. Ah, lé bon, lé bon. Bonsoir Jean-Claude, ça va ? Bonsoir, bonsoir. Rant azot, rant azot. Allez, salut, rant azot. Bienvenue. Et moi, je te présente mon t-shirt, mon bébé. Ma toute première création. Toush pa out momon. Totosh out momon. Bonsoir madame, ça va bien ? Une nuit, juste pour elle et moi. Et demain pour moi. Réveille-toi. Juste pour mon cœur. Si je Kisa la ki vien avèk tout vèr la ? An mod indienne konmsa, hein ? Ben, la soif de l'eau. Ah, dakor. Isi, i sèrv in trik nou koné pa sé koi. Ah, sé in vèr boir dolo. La Télé Shiva isi ? Si, sé Télé Shiva, isi, sé Télé Jean-Claude. Koman i lé, mésyé Jean-Claude, sa va ? Sa va, sa va. Eh, sé in privilèz de pasé sur Kanal Austral. Eh, bien sûr, moi aussi, sur Télé Shiva, c'est aussi un privilège, hein. Ah, ben, merci, merci, merci. Bien sûr, bien sûr. Y a pas besoin de signer de contrat ou quoi que ce soit. Non, non, moi, j'ai le droit à l'image. Libre accès, libre accès. J'espère que toi aussi. Ah ben, libre accès. D'accord, libre accès. Aucun droit à l'image. Voilà, voilà, voilà. Ok. Mé lé bon, alor. Ok, ben. Hey, Kanal Austral, lé magistral. Ouais, ouais, exactement. Sa, sé, ah bon, mésyé Milien Leroy, sé li ki di sa. Exact. Eh, on a pris l'abonnement maintenant, t'as vu ça ? Mi koné, mi koné, mi koné. Hein, maintenant, la prochaine fois, ma invit aou alé dormi shé moin la-o. Ah, non, parske la, ou pran rasine, ou la. Mésyé Jean-Claude. Non, li pran pa rasine, in pé, hein. Li pran pa in pé rasine, non ? Non. Le problèm, sé ou di sa, mé kom li dormi, la. Hein, mi koné. Ben ouais, kisa i fé travay laba ? Hein ? Kisa i fé kui manzé laba ? Oh, ce soir, personne. Non, mais pas ce soir, hein ? Ce matin, c'est monsieur. Ce matin. Ah, on a fait que danser. Ah bon ? Ah, tu as fait que danser ? Ah, on devrait regarder le matin, quand on fait de... Ouais, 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 ouais. La, ou la vi, i ranvèrs lo vèr. Bah ouais, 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 ça arrive, ça arrive, ça arrive. Bon, mi lès azot alor. La Ryan aussi avec nous. Comment ça va, Ryan ? Ça va, et vous ? Ça va, ça va. Alors, tu passes une bonne soirée ? Ça va ? Bien, oui, bien arrivé, bien accueilli. Donne un peu l'ambiance. Bah, tu bois du jus. Et maman Ryan ? Oui, ah, super. Franchement, le cadre, oh là là, lé apézan, hein. Bien fé in tour, maman, hein, parske lé gayar isi, hein. Franchement, l'accueil. Mais pas tout de suite, hein, dans un mois. Dans un mois. Ah, en mois de juillet, tout le mois de juillet. Ah, bah oui. Voilà. Invit azot à venir, franchement. Mais bon, ok. Eh, chante pas ? Non, non, bon, c'est pas mal. Peut-être, ah, Ryan la chanté après. D'accord, ok. Mais bon. Voilà, la zone d'un carreau de bois. Hein, gard la nature dèrièr. Eh, gard le régime banane, tiens, là. Eh ben, ben ouais. La régime banane. Nou va pran le régime, alé avèk. Lé bon, lé bon. Ok, à tout à l'heure. Lé bon, à tout à l'heure. Oh, version reggae, merci beaucoup. Vous connaissez pas cette version-là. Allez, tout le monde, on tape des mains, parce que quand on parle, on connaît pas où ça nous ça va. Apré sa, moin la, li la pa di amoin. Sa va, la ? Si té konmsa, bientôt, c'est tour. Hein ? Si tout est konmsa. Ouais. Mé kom bonpé d'ot, Kanal Austral, le magistral. Pi dakor. Kan mèm, li di sa. Bon, Patrick, tout est prêt là, alors ? Ah, ça va, ça va. Masalé kabri, sivé kok, bouyon larson, poi sitrouy, de ri, salad, piman. Tout est prêt dans un instant, alors. Tout est prêt. Tout est prêt. Et bon, alors, ok, comme d'habitude. Merci Toto, Malo. Ouais, merci. Maintenant, tu es fatigué, parti. Et comme d'habitude, on lève nous. C'est bon ? T'inquiète pas. Ok, c'est bon. Èske nou va reprann la rout la ? Èske nou sa pran la nuit ? Èske sa manz déza ? Èske sa va in zour fini ? Ryan avèk nou aswar. Ryan qui va pas chanter sa chanson, mais... Elle va chanter Filao. Filao. Ok, ok. Elle chante. C'est bon. Ryan sa chanté. Mé li shant pa son morso. Aroz ali in ti pé. Lé bon. Fais pas ton timide, non, je veux que tu rêves encore. Rêve encore. Ça va, c'est reste encore. Bon appétit. Oh là là, ça va ton plat, hein ? Salut, hein. Eh, nou sa manzé. Manz pa la sos ? Bon, Bernard, koman sa i pas la ? Bah, sa va in ti pé. Ouais. Mé moin, tout moun i vien. Lo masalé kabri a koté. Apré lo sivé kok lot koté. Ben voilà, omoin konmsa tout lo moun lé bien sèrvi. Moin avèk ma poshèt prop, hein. Ben, lé bon. Ouais, ouais. Parske out min osi lé prop. Ah, tout est propre, là. Tout est propre. Non, on veut pas tout savoir. Non, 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 on veut pas tout savoir. On dira pas. Non, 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 c'est pas la peine. Dis pas, dis pas. Non, ouais, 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 ouais. Bon, bon appétit. Hein ? Bon appétit. Merci. Merci, merci. Ou yèm kan Bernard i sèrv aou, hein ? Oui, é sa. Hein ? Bernard gout kréol, mé la, ok. Patrick, out bouyon larson la, na siksé, hein ? Bouyon larson, siksé, hein, ce soir, hein ? Ah oui, c'est ça. Ouais, ouais. Merci. É manz èk la min, ou ? Ou manz èk la min ? Oui, nou manz. Ah ouais, mé ou na kuiyèr, fourshèt, mé ou manz èk la min. Napi, napi, napi. Napi, napi, napi. C'est là que c'est bon. C'est là que c'est bon, èk la min, alor. Ah, bah oui. Ah, lé bon, alor, ok. Ouais, la lèr bon, hein. Ah, la bien manzé, hein. Mé bon, ah, moin osi, ma la fin, ma pou manzé in zourné. Ah, ben, fo manzé. Manzé, pa manzé. Ben. Bon, li vid, li tien pa doubout, hein. Ouais, ben ouais. San konsilté, ils ont partagé le monde. Plus rien ne m'étonne, non, non, non. Plus rien ne m'étonne. Ils ont partagé le monde. Eh, zorèy i sonn séga bouyon, gard sa. É alor ? Kanal Austral é Magistral. Zorèy i sonn séga. É alor ? É alor ? Alé, Jean-Roland Miguel, ékout sa. Moin, mi abit dan lès laba, antouré dan la sinplisité. Isi nou viv dan lamour Bondié. Nout plantasion vanila, bonbon, dans dé kaskad. Ou lé mon paradi, ousa moin la grandi, dopi ke moin lé tou pti. Sainte-Rose, pays de la douce, pays de la nature, le rouge volcan. Entraînez ma vie chaude. And when we're back to see, to do the same. Some more, yeah. I don't want there is a mercy. And I don't know tell this way. Just a man who goes to Kanal Austral, tro puisan. Ouais, ouais, la puissance. To the only God who made. I was deeper than the river. And too blind to know the cause. The deeper than the water. Eric, koman ou va ? Hein ? Dan lanbians, hein ? The weather promised compassion. But just how you wanna go. Wow, I feel my need. I never seen it pass through. I see that we see that even something I can do. You under all the river, I will front my river love. See sou in lèy, avan dormi dan ma kour. Gard lanbians isi, hein ? Oh la la. Hey, koman i lé, sa va ? Sa va, sa va, sa va. Super. Bon, super, alor, ok. Eric, on appelle Eric, non, moi. Koman i apèl Eric ? Eric Nesta, tout à fait. Voilà. Ton clip sort bientôt, là. Demain, demain. Demain. Son J t'envoie le truc demain. D'accord, ok. Bon. Super. Super. Bon appétit. Hein, bon appétit. Avec modération, bien sûr. Oui, toujours. Hein ? Toujours. Toujours avec modération, bien sûr. Léon, c'est ça. Voilà. La kashèt ali laba, i vé pa oir ali. Bon, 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 bon. Ah, sé li, Florence, alor. Ouais, c'est elle, Florence. C'est elle, Florence, alors. Elle est belle. Eh ben, dis donc. Madame, avans in ti pé laba. Avans in ti pé laba. Voilà, la, li dans konmsa, la, lé bon, hein, avans in ti pé laba, i vé rien dir, sa. Li la konpri. Li la konpri. Avans laba, i vé dir. Lé bon, dakor. Avans in ti pé laba, alor. Bon, rès la mèm, alor. Eh, épi, si ou vé, ou shèrsh lamour, alé pa, rès la mèm, hein. Ouais. Je me raccroche aux détails du passé, nos souvenirs, le sourire aux lèvres. Tu reviens souvent dans mes pensées, mais qu'en est-il si la mémoire s'en mêle ? L'orage s'en vient, nuage au loin, ça gronde dans ma tête. Il y a, comment elle s'appelle la chanteuse ? Florence Koulama, s'il vous plaît, venez. La chanteuse qui est derrière. Ryan. Là, toi aussi. Florence, ok, venez, venez, ok. Madame Jean-Claude. Ah, aussi, le billet là-bas. Ici, viens. Ryan, I love you. Madame Jean-Claude, vous avez... Kosa ? Eh, j'ai appris un mot en anglais, I love you. É ou la di Ryan, I love you. Ryan, I love you. Il y a encore une femme assise. Tant qu'il y a une femme assise, on peut pas chanter. Il y a une dame là-bas. Allez hop. Toi aussi. Allez, viens. Florence. Tous les deux. Florence, viens. Viens, star. T'es une star. Ah, on va chanter l'amour. On est des mamans, on est des femmes. Alors, bien sûr, Bibi, Bibi. Lès amoin dir in nafèr. Alor, si néna bann mésyé, sa, zot madam. Alé. Sa, sé in pé... Tous les messieurs devant. Tous les messieurs devant. Pour nous regarder. Allez, Christine. Alé, Charline. Anou mèm la fors. Nout pèp néna la fors. Rienk sa mèm, alé. Anou mèm la fors. Nout pèp néna la fors. Ah bon ? À l'amour lé dou, à tous les deux. À l'amour lé dou. À l'amour lé dou, dan la kaz an pay, èk ti fanm la. Eh ben, Michel, tu sais pas, t'en as où l'espoir encore ? Oh, ah, atann, néna ankor. À l'amour lé dou, à tous les deux. avec toi. Le plus beau, le plus beau. Sensuel, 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 madame. Sur la terre. Sa fé. Sa dans, moin, si moin la dans pa. Et le soleil brillera comme un message d'espoir sur un monde sans lumière. Rien qu'une larme dans tes yeux. Oh, oh. C'est toujours la seule réponse. Quand je te dis qu'il vaudrait mieux ne plus se revoir nous deux. Et ce serait quoi que rien ne me retiendrait. On se trompe quelquefois. Une larme a tout changé. Rien qu'une larme dans tes yeux. 'Cause I'm not again, so we might just carry through. And I know the heroes on my flight, falling easy inside. To know that I am happy with some other guy. Son vilain po, madam é Domingo. Viv o Pèlé dan kalotèl. Je suis triste et je l'appelle. Viv o Pèlé dan Bodizé. Atravèr son lam, i a volé, spending the money, pou douzé. Oh. Jean-Paul Ramsamy. Jean-Paul. Un peu spécial, lé célibataire, un visage pâle, des cheveux en arrière, et j'aime ça. Elle se dessine sous des jupes pendues, je devine les histoires défendues, c'est comme ça. Tellement si belle quand elle sort. Tellement si belle, je l'aime tellement. Elle a le regard qui tue. Elle a tiré mon poignet. Ma couche est foutue. Déor néna domoun, zot lé antrinn zizé. Gard la rak domino, si la tab la boutoné, si moin lavé pa kozé, pétèt zordi lété pa mor. Mi éséy pran kouraz, mé mon kèr lé plin, tro mor. Aswar la moin mi plèr, mon kèr i désédé. Déor néna domoun, zot lé antrinn zizé. Gard la rak domino, si la tab la boutoné, si moin lavé pa kozé, pétèt zordi lété pa mor. Mi éséy pran kouraz, mé mon kèr lé plin, tro mor. Voilà. Mon kouraz ziska tanti, mon paré la shanzé. Kouraz ziska métrès, mon vi lé an détrès. Téléfone lavé soné, é nou la diskité. Li té tro an kolèr, lot li la parti retrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. Lot li la parti retrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. Ou la moin masalé, ouais, vit, masalé, masalé, koman i lé ? Ba, di lafèr. Rézilta lé la. Rézilta lé la. Lo vèrdik lé tonbé. Gard, gard sèt-la, gard sèt-la. Rézilta, tro bon. Lo vèrdik lé tonbé. Ouais. La pi. La pi. Marmit lé vid. An plis, zot i ariv an rotar. Eh. Zot i ariv an rotar apré. Ah, manzé lé bon, Kanal Austral la, oui. Oh là là. Non, mé i fo dir ke nou la ariv an rotar. Bouyon larson, néna ankor, lé konmsa. Lo poi masalé sitrouy, lé konmsa. Nou la gingn kan mèm in pé kabri, hein. Lé konmsa osi. Pou zot, ti koté. É sirtou lo piman ki akonpagn. Ah, tro bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sa fini la soiré dan in ti instan. Ok. Nou va rokomansé la proshèn foi. Diné dansan komans 19 èr, sa. Ouais. Proshin kou, moin la 18 èr, té. Ah, la, la, la. Hein. Lé bon. Épi, domoun la tonm dan marmit la, inkroyab, sa. Ah, inkroyab. Toto an kuizine normal, hein. Ah. Eh ben. La di lo dèrnié gou la sos. Ben, lo dèrnié gou la sos, konm di Alain. Ben, nou la gou la sos, ben, kan mèm, néna in ti pé, moin, son viann. Ah, ah. Mé mi koné pa kisa la kuizine sa. Toto. Mé lé, Toto. Ben. Mé lé parfé, rien à dire. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon. Bon, zot i shant in ti kou in instan ? Oui, oui. Ouais. Va shanté in pé. Ouais. Louisiane va shanté pou nou. Louisiane va shanté. Ouais. Lé bon, ok, alor, lé bon, ok, ok. Sur ma poitrine, tu approches la bouche féminine, attends, moi tu m'urines, mon zizi délicieux et peut-être vicieux. Je deviens tout puissant dans ce lit excitant. Alice, Alice, ok. Bravo, tu vas. Alice, Alice, monsieur de la barre. Bravo, Francky. Wouh ! Allez, viens, viens, viens. Allez, viens, viens là. Patricia, viens. Alors, il y a des danseurs qui sont là, super. Madame, viens où, viens où, madame, viens ici, là. Viens. Viens, là. Eh ben, moi, je suis nouveau. J'ai beaucoup de charme, mais moi, ça va. Quand Alice appelle, c'est pas comme toutes les dames. Elle ne chérit pas, préfère tousser. Eh ben, moi, je suis nouveau. J'ai beaucoup de charme, mais moi, ça va. Quand Alice appelle, c'est pas comme toutes les dames. Elle ne chérit pas, préfère tousser. Hey ! C'est ça ! Hey, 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 hey. Wouhou ! Kanal Austral lé mazistral. Bravo ! Wouhou ! Joli travay, la maman, la président. Ouais, Fanny gingn son manzay. Ouais. La tèt bésé, la rant dedan. Èl i kroi, èl i oi sa klosh. La son fon, la rasin, la fami. Otan alé travay avan. Koman alé si travay konm bon. Si ou vé fé. Eric Sam. Eric Sam, s'il vous plaît. Je viens, je viens, j'arrive, j'arrive. Mèrsi, Kanal Austral. La di la bouf lé pa korèk. Sa va, toi ? Korèk, korèk. Si la pa ou, ou fé avèk, si la pa kalité, an kat vitès, le komando. San nou se kas, oui, mé dabor. Vit désann piton, sann Sin-Lwi pou li travay. zis sa pou fini. Nou ékout ali. Ékout ali, ou ? Allez, tout le monde ensemble, s'il vous plaît. There's a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There's a people dying, when it's time to learn to life. The greatest evil of all. We can do wrong. Pretend we are the children. We are the ones to humanity. Chose we get. We are the ones. We are the children. We are the ones to humanity. To De la bande, kok, sivé, kabri masalé, bouyon larson. Rienk si Kanal Austral i manz bon zafèr konmsa. Nou fé sa, nou la boir bouyon larson. We are the world, we are the world. Avèk Bernard osi, nou aplodi ali. É Christelle, la chef, lé la parmi nou, nou aplodi. On applaudit Claudine, à côté de ce bonhomme. Ouais. Et on fait un gros grillage pour Jean-Claude Coindin. Après ça, on va crier pour tout le monde qui est là, pour tout le monde qui est là. On crie pour nous, ouais. We are the world, we are the children. On a passé une bonne soirée. Bonsoir à tous. Ah oui, franchement, on a passé une excellente soirée. On arrive un petit peu en retard, mais le moment passé avec toutes ces personnes qui étaient là ce soir, karaoké. Et franchement, moi, mes conseils, les gens, 30 euros l'entrée, c'est rien. Parce que si tu manges bien, et pas seulement manger, zot i amiz bien. Isi, i vien pa pou 30 euros isi. Oui, mé i manz bien, i vien pou aprésié. I manz bien, i aprési bien. An plis sa, lé super, lé konvivial. Le plus important, c'est qu'on est convivial. Tout le monde i amiz avèk tout le monde. Voilà, i regard pa, tout le monde i amiz ansanm. Sé sa lé bien, sé sa le bonheur. Tout le mois de juillet. Nou revien tout le mois de juillet, la. Pa le mois de juin, mé le mois de juillet. Non, sa mank amoin. Non, parske si tou lé semèn nou lé la, la, hein, sera pa bon, parske apré nou va tonm dan in sirkui ousa lé pa tro bon, nou, in moi sur dé. Ah, ben, nou va retrouv au mois de juillet. Allez, mois de juillet, alors. Kontak Coindin oubien Christelle, parske le mois de juillet, la, sa va èt pli sho ankor. Lé bon, alor. Lanbians isi a Kanal Austral. Bon, apré, mi atann aou au mois de juillet pou out pat koshon, hein. Oui. Parske ou doi vni fé pat koshon isi, la. Le premier vendredi mois de juillet, mi fé pat koshon isi shé Coindin. Lé bon. Voilà, la fé shé moin. Mintnan, mi fé isi sur plas. Lé bon, dakor, alor. Louisiane, nou retrouv ? Ok. Allez. Allez, salut. À bientôt. À bientôt.